Dear Mr. Longley. Pakawanan na kitibay ti nga ibagak ita, Lorena. Anya ti kahit mo asawan, Jojo. Pakawanan na kuma. Nga masapol alipaten nakon. Gaputa saan kan nga ayayaten. Anya? Jojo, di na kumamatrabaho ka na kasta. Amumot nga ayayatin ka unay. Nga masapol nga gawin na swastan. Gaputa masikugan ni Karen. Ket siyak ti ama ti inawan na. Anya? Di pa'y mat best friend ko tinangisukatan kanyak. Naulpit ka, Jojo. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Nalabit. Talaga asaan adata ti para iti tunggal maysa. Ket daytoy ti maudi a panagkita ta. Nagsakit daytoy nga inaramid mo kanyak. Nagasaksakit. Anya ti aramidam ni ti balay, Karen. Lorena, pakawanan na kumaga po iti kastoy anapasamak. Arig na inagaw ko kan ni Jojo. Talaga mat, nga inaga mo kanyak ni Jojo. Nagpuskol kit di ti rupam ngagparang kanyak kita. Ala, pumanaw kan. Katjak kayaten ang makita ti rupam iti oray kanuman. Maawatak tirik na, Lorena. Katsapay la kuman. Tadumtang to ti panawan ang mapakawanak. Sige, agpakada akon. Darasam ti pumanaw. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y la kanyak. Adtoy iha, inyagan ka iti merienda dito'y salas. Agiamanak, mama. Apay ka di analiday ka manen. Malaglagip mo ka di pa'y laang tinaramid kan ka ni Jojo, akayan-ayat mo. Diyak malapdan ti agliday, mama. Nang roon ka ti pa'y mismo a best friend ko tinangisukatan na kanyak. Nasakit tinakam ko kadakwada adwa. Diyak ida mapakawan. Saan ko makasta iha? Sursuruwam ti mamakawan, tapno lumagad ti riknam. Manglipat kan, kat mga baruanan ka manen. Agyamanak kadagita apalagip yu kanyak, mama. Kat sapay la ko mga rod, tamalipatak ti panang pasakit kanyak ni Jojo. Atoy Lorena, inggatangan kan iti meriendam dito'y office. Amok ngamin, asaan kan tumanan arumwar tapno ag-break. Anya, ngamsaan ko man arumbang ang nagtakpak ka, Leonard. Inak tulat gumatang di tarwar, ano kayat ko timangan? Alakit din. Awata mong dagito'y amakan. Sige ka, agpasugnudag, no di mo ka ng dagito'y ginatang ko aparakan ka. Alaman laangan. Agyaman na kadagiti a merienda, ha? Sana bale, gaputa break time mat, isong ag merienda ta. Ang mga nagpasugnod ka pa yung agpaiso kanyak, no jak awatan. Wow! Nagranyag ti rupa manang Lorena. Madlaw na ragsak ka. Gusto ka, Divina. Talaga naragsakak. Gaputa mariknak nga agayatak manan. Kasta ka di manang? Ay, nagsaya atan. Mayat ti kasta manang. Di mo isara tapusom itinagan ni Ayat. Wan, ading ko. Katsapay la kumata na iduma ni Leonard kan ni Jojo. Sapay la kuma. Tadinan to dadaulan ti panagtalak nga ipaay ko kankwana. Nakaragrag sakak Lorena. Kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan, ti ayat ko kan ka. Gaputa mariknak nga agayatak matan kan ka, Leonard. Katsapay la kuma. Tatong palam ti amin akarim kanyak. Ikarik Lorena. Ayatan ka iti si bubukal a kinataok. Jak tupulos aramidan, doan niya ti inaramid kan katisigod a nobyom. Mangnamnama ak atong palam amin dagita. Jak lakit di maaklon. No bilang masaktanak manan. Ulitak nga ibaga, Lorena. Jak tupulos aramidan ti kasta. Ipatpatag ka unay-unay, Lorena. Agyaman ak unay, Leonard.
Lorena. Karen, sika ka din dayta? Wen, Lorena. Mabalin ka ding agsarita ta. Pangasim. Patgan na kumauray italaang. Sige, sumrak ka. Agyamanak. Agtugaw ka. Agyamanak manen. Ita, apay ngay may kaditi balay. Kan apay nga agsangsangit ka. Gaputa kahit ko nga ulitin ti angkit daw iti pamakawan. Gapu iti naramid ko apanangagaw iti kan ni Jojo kan ka. Anya, Lorena, kayat ko nga ibaga, asaan ang naragsak ti binangon mi a pamilya. Kanayon na kasidaran ni Jojo. Napilitan ka no lang anang ikalay sa kanya. Gaputa masikugak itin. Kan aging ga kano ita. Kat sikati ay ayatan na. pasensya kan Karen. Ngam awan maaramidak iti dayta aparikot yo. Naka-move on akon. Kat awanin bibiyang ko na anyaman ti mapaspasama kada kayo ita. Pagsaritaan nyo dayta. Da kayong matlaadwa ti makaurnos iti dayta. Lorena, pangaasim ko man. Kasaritam ti asawak. Amog, sikat tinanggan na. Marigrigatan una yan. Pasensya kan. Ngam jak mabalin nga aramidan dayta. Jak kaya ti makibiyang iti parikot yo kan ni Jojo. Jak maten maawagan ni Leonard. Imposible mat nga awan signal iti probinsyada. Iha, sino ka ditaw awagam? Itay payad di ka makaid na nga awag dita cellphone mo. Ni Leonard, mama. Kanayon mo ten asaan ko ang maawagan. Manipod na idistino iti probinsyada. Madanagan akpaykit din. Amangan mo't no dakas tinapasamak kan ko, ana. Ay, saan ka nga agpanunot iti negatibo, iha? Ay, tinasayaat. Surutam ni Leonard iti probinsya. Di mo't imbaganakan ka ti si bubukal nga address na. Awisam ti kabsat mo, kat pasyaran nyo ti kayan ayat mo, tapno mapunas ti panagdandanag mo. Apay anaramid mo kanyak ti Castellon, Hyde. Inayat ka itinapod no. Ngamlino ko naklaang. Pakawan na kuma, Lorena. Ngam natulagan ti kasaramikan ni Alma, asigod akayan ayat ko. Jak imbagbagakan ka. Gaputa jak kayat amasaktan ka. Panagkunam ka di kat sana ka masaksaktan ita. Nagkari ka ati nagtupulos pasakitan. Adi mo to aramidan tikas iti inaramid iti ni Jojo. Nga magpada kayo matgayam. Manangalilaw kayo. Pakawanan na, Lorena. Naamiris ko. Anigayam Alma ti pudnong ay ayatag. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agpamarangak ay ayatan ka. Ngam mamati ka man saan. Pudno nga inayat ka, Lorena. Ulbod! Ulbod ka, Leonard! Nasaya at mo't nasimbangpot kayon, iha. Kumusta kayo tinapanan nyo iti kabsat mo? Nasapulan nyo ka di ti lugar da Leonard? Ma! Ang sakitin na mo. Kasla madudog to'y puso. Gapoy tinakaro ang sakit. Anya kami tinapasama? Kapag nagsanit ka. Kan uray nakla inarakop. Mama, pastor kan na kami pay. Di ta ulit di pagsasaritaan tayo kadamanang. Agyaman akiti Diyos, Lorena, iha. Makita mi manantisigod a kinaragsak ti rupa. Wan, mama.
Gaputain inot ang nakalipat kadagitipan nakapasakit ko. Nasayat no kasta manang. Kat, ada ka din baro a love life mo? Blooming ka nga min. Awan, ading ko. Bayam pay laday ta ayat-ayat dita. Ipas na ko kit diti ag trabaho. Taday ta ti kasayaatan nga aramidak. Anya? Ang manang Lorena, di mo ko mairikap tapusom itinagan ni Ayat. Laglagi pom asaan nga agpapada dagiti lalaki. Husto ni Divina kabsat mo iha. Agayat ka manen. Amok nga dan tumatlaang pudno nga ayat asumangbaykan ka. Nalabit akas ta, mama. Ngam no ita. Jak pay lakayat ti makiayan-ayat. Tinapatag. Nakamove on akon. Kan naragsakak manan. Agpag na akman pay diti parke. Kayat ko ti agpasyar manin iti day ti alugan. Ay, agpasyarak lata dito eh. Oray awan ka date ko. Kumusta ka, Lorena? Leonard? Ni, sika ka di nga agpaiso? Wan, Lorena. Kumusta ka? Talumat ng atawan, andita nagkit-kita. Ngam nakapimpintas kalata. Panawanak dito eh. Kan may sa, amangan no agungan ti asawam no makisarsarita ka kanyak. Kinapudno na. Duan atawan na pimusay ti asawak. Gapo iti panaganak na. Tilangan anak mi ti pakalaglagi pakan kwa na. Anya? Day tatipudno, Lorena. Katsapay la ko ma. Tanapakawan na kon. Leonard, lipaten tan tinapalabas. Nalabit. Talaga asaan adata na ituding iti tunggal maysa. Manang Lorena, kasanungay. Nukid dawan ni Manong Leonard nga agsinublian kayo. Anya ti makunam? Imposible mat ama pasamak dayta, Divina. Talon atawon tinapalabas. Sipod nag-break kami. Kan maysa? Adan anak na pangibukbukan na iti atensyon na. Ngam kasanuno bilang tamapasabak day ta iha. Aklunam kadipay? Ay ayatam kadipay ni Leonard? Mama, nakalipat akon. Kan saan kon nga ay ayatan ni Leonard? Sigurado ka, Manang? Sutilin na kadimanan ha, Divina? Ala, bayamon day takabsat mo, Divina. Ituloy tayo kit din timangan. Apay ka di nga inawis nak diti baybay. Ada ka di napatag nga ibagam? Kastangag peso, Lorena. Napatag ti ibagakan ka. Katsapay la ko ma. Tadi nakagura. Anya dita, ibagam lata. Lorena, mariknak ngay ayatan kapaylaan. Kat numan nugot ka, kat ikan nak iti may sapa agundaway. Litupak dagiti nagkurkurangakan ka. Kayat ko asikat ti agbalin amay kadwa nga ina, ni marang anak ko. Leonard, kayat kumat nga ibaga? Ana sa kita nak iti husto, gapo iti napasamak iti ayan-ayat ta. Inkarikon iti bagik asaan akon nga agayat. Pasensyakan, ngam saan kan nga ay ayatan. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Katno agayatak tupay, panawan laangan ti makaibaga. Ita, agtultuloy pa ilaang ti panagdaton kanyak ni Leonard, Mr. Lonely. Ngem mabuti nga kon amasaktan manen. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Lorena. Lorena pagayam ko, kas kun ati inam, di mo isarata pusom, ken ayat. No san man ani Leonard, bayam asumangbay ti baro nga ayat, itibiyag mo. Tapno mananam mo matiragsak, nga itden ni ayat. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Nalabit at talagalaeng asaan ada kayo ti agkagasat, kadagiti immuna nga ayat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailinga di tinagan na Lorena. Manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin,
Kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagam nagpailinga di tinagan a Loreto at taga probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbabawi ak, gapo iti trato kadagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Loreto. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ala, alistuan nyo ti mangan, Lexi, ken Liam. Tamapan kayo agburas iti balatong. Apay ngay, ada kami laang manin timapan, tatang. Ni Manang Lara ngay. Isu ti agyan dito'y balay. Isumat langan ti kanayon nga agbati dito'y balay. Imbagpay kan kwa na tasan ama pudpudutan. Naapal ka mat, Lexi. Isu nga ro ti bilin ni tatang. Saan mon alabsingan ti kunana? Tawan mat lang ti maramidam. Isulat ti agin now. Mala, uray siya kung taginaw. Sumurot latan ni Lara ang makiburas. Saan ko naklangaroden? Apay nga ipilit yo ayat ti kayat yo. Siyak ti masurot iti da ito'y abalay. Nalawag! Madiday tangar aramidam, Loreto. Ipakpakitam laeng nga da paboritong kadagiti anak na. Agtal na ka pasing. Di kagbalin akong trabida. Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Wala ngam agpapadadamat nga anak mo. Wana, ngem sa nabagay ni Lara ti mapaniti talon. Tama nga numadadaal ti pintas na. Na, gaputan na pintas ni Lara. Saanin nga agtrabaho? Pagtrabaho ak mata, ngem iti uneg ti balay. Tapno saan ang umisit? Kakaisuna na po daw. Kat anya kumangay nung umisit. Siguro napintas latamat nung umisit. Sana mabalin. Kaya't kung amin nga ibirukan ni Lara itibak ng amang asawa kenkwana. Ay unay matday ta kapanunuta mon, Loreto. Tapno pa kay ranudan tamat idaa. Jak impagarop akas tati kapanunutam kadagiti anak ta. Kasangsang padyulaeng, anyat orasan. At ang aming program ay school mi, tatang. Nagbuya kami pa'y. Anya nga itinaganab yu nagbuya. Ah? No nasapa kayo kumaanagawid, adu ko matinaaramidan yo. Anya kami ti pangibaunan niyo kada kami, tatang. Ay kat mapan kayo je bantay ah. Mapan yu isalog dagiti kinayok. Anusan yu ti agsubli-subli ta medyo adu dayjay. Talo kami ngamin amapanan at tatang tapno mabibiit. Imbaga lang nga ro din ni tatang adwa kayo laeng. Da kayo laeng. Dua kayo amapan. No apay ngamin adiyo kaya't apagtrabahon ni Manang Agluto ni Manang yo. O sige tatang, mapana ko nagluto. Agdamot ni Nanang agluto. Mapan kayo kit din. No diyo kayat ti makaraman iti baot. Ala, aggunay kayon. Tapno saan kayo amarabyan iti dalan. At iti kwarta pasing, igatangam ni Lara iti masapsapol na. Dagiti usar, ti pang babae, wano pang papintas. Kan igatangam iti bado na. Di ka barbaro Anya, di mo ibaga nga iyaram mo di anak mo. Kaya't ko lang aparuaran ti kinapintas na. Iti kasta, ado ti aggusto ken ko ana. Katagpilak tumeten iti kayat ko amamanugang. Apay, saan mo apagadalan iti kolehyo? Anya nga iti pangalaki iti pangpaadal ko. Imbaga ano makasapol iti baknang, taison ti mangpaadal iti anak ta. Anya, kasta ti kapanunutam? Ala, agrubuat kayon pasing, Lara. Mapantayo di plaza. Fiesta ti ili tayo. Mapantayo mamatagbuya. Kaya't kumati umay, tatang. Oray siyak mat, tatang. Umayak mat agsukat kami matan. Saan kayo asumurot?
nagastar lang iti plete, no may kayo pa'y laeng. Iso magbati kayon. Anya matan tatang, kaya mi matiag buya. Saan kami pa ya makarkarwarmat? Agbati kayo kunakmet. Diyo ipilit, no diyo kaya't ang makapungtutak. Anya matan? Igatangan da kayo laangan iti pasalubong yo, anak ko. Igatangan da kayo iti balot. Anya matan? Imanang latan ti kanayon nyo nga isursurot. Makauma adingdinggan dagiti reklamo yo. Agtongpal kayo kadilatan. Taiso nga rod ti pagayatan ni tatang. Lastog kamot nga agsasao manang. Gaputa kay kayat da ka ni tatang. Oy, Liam ah. Balbalagan ka. Saan mo asong-basong batan ni manang mo? No saan mo akayat ti makaraman kanyan? Ala, ingkay kat maturugan. Dito yung abanda ti pagtugawan tayo. Mala, dito'y kaabay ko, Lara. Wenanang. Natsambahan tayo tinapintas sa pabuya ah. Beauty contest mat gayam ti madama a pabuya. Wen nga rod lakay, kat nagpipintas dagiti contestant. Napimpintas pa'y mat ati anak ta, ngam dagita. Wen ta anak tagat nga rod. Na, asino day ta imabay kinilara? Lalaki mat. Makiam-amun samot lakay. Nan, agure ka man. Oy, apay, asino ka? Anya ti masapol mo iti anak ko. Apay kasarsaritam, ha? Siyak ni Troy, tata. Makiamamuak lang iti anak yo. Ay sana mabalin. Ala, tumakdar ka dita. Andaywam ti anak ko. Tatang, saan kayo kumaamang bastos? Awan madingar aramidan ni Troy. Ken saan nyo mat ako kwa dagito apagtugawan? Tapno mang papanaw kayo iti tao. Ala, tumakdar ka nga ron dita, Lara. Agsinno ka ta iti pagtugawan. Anya? Tumakdar kan kunak ni. Sakbay ang makapungtutak. Itata nakagradwa na kon iti high school, tatang. Kayat ko ti agadal iti kolehiyo. May mayat sang agpayson no makaadal ka, Lara. Uray si ka lang ti makaadal. Katwan tatang. Ikarigatan nyo ti mang paadal kanya. Ala, tay bagak to kininanang mo. Ibagak apagadalin da ka. Alaman nga rod, tatang. Labit lang. Naimbangal daw yo, tata. Anya ti masapol mo? Pasyar ko man, Lara. Nagpuskol tarupa mamang pasyar iti anak ko. Apay, anya ti kabailam nga ipaay iti anak ko, ha? Ay ayatak ti anak yo, tata. Sana kasken ka ti kayat ko ang makaasawa iti anak ko. Nala, pumanaw ka. Saan ka maikari iti anak ko? Nagsakit kayo mo ito nagsasaw. Pumanaw kan kunak na eh. Kayat mo takamatan ka iti badang. Nakapagdesisyon akon. Sumardeng kayon nga agadal, Lexi ken Liam. Tulungan daklangan iti talon. Tapno makaadal ni manang yo iti kolehyo. Naganfair kayo matatang. Kasano kami laangan ngay no agtalon kami latan? Wanmat ngamin tatang. Kaya't may mati makaadal. Awan pa'y panang suportayo mat kanyak. Kanayon latan akontraan nyo ti desisyon ni tatang. Managapal kayo. Kasta ti kunam tawan ka iti kasasaad mi. Ti kunamkit di. Umapal ka. Gusto daytan. Noan niya timbagak. Iso ti masurot. Maasi ak unay kadagiti duang anak ta. Saan dan nga agiskwela. Gaputa pagtrabahom ida. Tapno laeng adda usaran di kapsat da. Sa nabali tainton makagraduar ni Lara. Ituloy dan tumat ti agadal. Babakit danton. Awan binakitan no kayat dati agadal. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam Lorito. Siyak ti padre di pamilya. Iso anuan niya ti kayat ko. Iso ti masurot. Kadto yan ti allowance mo iti makalawas, Lara. Agyaman na, tatang. Ikanda kami man matiti kwartami ka ni manang Lexi, tatang. Anuan niyo ti kwarta? Igatang mi mat iti kayat mi agatangan, tatang. Trabaho kami la trabaho iti talon. Ngam awan man la kwarta may gaman mi. Usaren nga rod ti kabsat yung agadal. Mangrugi man ti panagapal mo, Liam. Ikataman ti kasta nga ugalim. Tsaka mo kan ka.
Kagudgora ka, kabsat. Gapukan ka. Si Mardang kaming kanimanang Lexi nga Oy, agadan. gusto da itan Liam. Man lang aruden nga agawid ti kabsat yo. Kasta pa iti ipakitam ken kuana. Ala, Lara, nagrubot kan. Mapan ka ni Jay pagadalan nyo. Apay ngagsang sangit ka si Mang Petlara. Anya tinapasamakan ka. Pakawanandak ko matatang. Masikugag. Anya, ulitin man timbagam. Masikugag, tatang. Pakawanandak ko ma. Asino ti ama ti sikog mo? Troy, tatang. Sa dino ti ayan na. Awanan. Timarayan. Pinanawan na. Anya! Anya ita, Loreto. Makitang ti aramid mo. Gapo iti sakit tinakam dagiti duang anak ta iti panagsikog ti paborito mga anak. Nagtalaw dan asaan da nagpakpakada. Surat laengan to'y imbati da. Pagtuluyak kumamat idan kat, ng pimanaw damatan. Intaray da pa'y tinaglakwan da iti bunga ti mangga binuras da. Gapo ta imot kamit ngamin kadakwada. Di mo pa'y ida maikan iti kwartada. Gapo da ita iti ayat ko ang makaadal ko man ni Lara. Gapo ta iso ti paborito mga anak. Makapadismaya da ito'y anapasamak. Umangon ka dita, tagtrabaho ka. Tapno at da usarem nga aganak. Anya? Anya nga taramidak, tatang. O di mapan kagburas iti tarong kan okra. Hanggang, tatang, jakam mo. Surusuruam. Nagsaya ata na pagadadalan da ka. Ngam nagpasikog kakit din. Pakawanandak ko matatang. Pakahuanan. Agbababawi ak. Ngam, nalpasan ti amin. Pimanaw pa yan dagiti kakabsat mo. Asino pa iti maibaon ko ngay, no saan asika. Ken rumbang lang aggunay ka, tamasikog kan. Anyan to ngay ti usarem no aganak ka, ha? Alangan na siya, ti mang ibakla iti obligasyon, tinang sikog kan ka. Pasing, kaano ngay nga gimbag ka, no saan ka matamangan? Kaya't ko ang makita dagiti anak ko. Kailiw ko idan, Loreto. Anya nga ti mabalintangay, kat di tamit ammo ti ayanda. Di dalang at mapanunot ti agawid ay. Nasakit nga rin tinakam da kanyak. Kasano kumangay nga agawid da. Katsyak ngay. Di da kayat ang makita. Katawan matmati nga inararamid ko kadakwad. Iso nga rin nagpaimbag ka. Anya nga iti ammom, no makalagip da nga agawid. Liam, Lexi, anak ko. Imbag man ta nalagip yu tinagawid. Ayan ni nanang, tatang. Ada nang idanon kada kami anabayagan nga agsaksakit. Adda iti kwarto. Nabayag nga urayon na ti panagawid yo. Mapan kami iti ayan ni nanang, tatang. Pasing, bumangon kan bakat. At dandag ito yung anak mo. Anak ko, ada kayo ngagpaiso. Nadamag mi anabayag kayon nga agsaksakit, nanang. Saan kayo kadi nagpapaagas? Awan matla ang kwarta mi abusbusan mi anak ko. Agrobot kayo. Taipa-doktor kayo. Adda kwartam anak ko. Nakiasawa ni Manang Lexi iti may sa a big time a contractor. Katsyak, adang matrabaho. Anya? Ngam iti damo. Trabahador matlaang ni Manang Lexi. Ngam, nakurso na daan ti boss na. Agyaman na kanak ko. Tanasaya at gaya am ti kasasadyo. Naraksa ka kun amatay. Tanakita kayon. Kan nasaya at ti kasasadyo. Kunakmat nga agpa-doktor kayo, nanang. Alan bakit? Saan kumanatangkad ti ulom?
Ala, oh my God. Tulungan ka abumangon. Tagpalas ka. Kaya't ko tiagkid daw iti pamakawan ka na kayo, anak ko. Amo ka sa nasasaya ti trato ka na kayo. Ngam nakaamiris akon. Ket pagbababawiak ti nararamid ko iti kalabas. Aklonak, anak karik na iti nakaro agora kada kayo, tatang. Ngam nagbaawan day ta agora. Nang rona idi makita kayo. Wan tatang, oray pagbalibaliktadon ti lubong, da kayo lata ti amami. Kat saan nga agnanayon agora ti marikrik nami para kada kayo. Ay na, agyaman ako na kada kayo, anak ko. Kumusta mat gahem ni Manang Lara? Kas makita yung mat. Nakseten ti kudil na gapoy ti darang ti init. Tanusan nga agtrabaho. Awan mat pangalaan na iti agpay kadakwada nga gina. Sana bali tata. Uray saanan nga agtrabaho ni Manang. Tasya kun ti makaam mo. Asikasuan na latan ti kaanakak. Kababain iti asawam. Sanak mat nga agtugtugaw a dumaw dawat lang iti kwarta iti asawak tatang. Tumultulong akmat lang kadag iti amin at trabaho. Kabaelak mat ngamin amin at trabaho. Taubingak paylaang. Natenebakon iti trabaho. Kunak no agnanayon en tigura kanyak dagiti anak ko, Mr. Lonely. Ngam saan gayam? Pagyamanak, tanakasagana dalatta at tumulong kada kami. Tuy pagayam mo, Loreto. Agyamanak pagayam Loreto, iti dayto apakasaritaam. Rumbeng lang nga patas ti trato tayo kadagiti anak tayo. Gapo taagpapadadamet ang nagtaod kada tayo. Da tayo kumaanaganak ti agbalin a modelo da. Saan kat ada tayo ti mangupay ken mangidawn kadakwada. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ti pagayam ang nagpailinge di tinagan a Loreto at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinge di tinagan a Lorna iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Lorna, adda kaayan ayat ko. Ket kabayatan a bumaybayag ti relasyon mi, adda ugali na, ama discobrek, adjak magustuhan. Bueno papagayam, intay dinggan di pakasaritaan ni Lorna, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Lorna, kaano di birthday day dinanang mo? Intun Domingo. Inra namin a Domingo tapno makaumay kayo amin nga office mates. Oh, Aywanan niya. Intan Domingo gaya man. umay ka ah? Pampanunutak nga roti saan nga umay. Ni, apay ngay. Idi pay lang nga imbagak daytakan ka. Uray awisin na ka nga ag-date kayo iti boyfriend mo. Una day iti awis ko kan ka. Aywan gaya man niya. Oh, yam amunak to yung boyfriend mo Maam-amom to ni Fridel. Di mo tupay nga min ipakita kanya ti picture na. Kat, makitam to intun Domingo. Bilibak talaga kada kayong agkakabsatan niya. Uray 5 atawan, anatay day dinanang yo, silsilibraran nyo latta ti birthday na. Taday tatibilin na idisakbay anatay. Ha? Nungay al-alyaan na kami, no saan may asurutan ti kayat na. Sa bagay, pakalaglagi pa nyo kan kwa na Bilibak ti pamatagyo iti day di inayo. Love na love ko ni nanang ko.
At 20 order yo, ma'am. Agyaman nak. At nakadipay ka na yun nga order yo, ma'am. Awanan. Okay. Aya bandak to lang, no, at dapay. Sige, thank you. Oh, Fridel. Kasarita nakmat Anya ti Serbina nga inawis nakamangan ta ditoy. No day tamot cellphone mo ti sangsangwam. Ay ko Liplip pasok namin ti games ko. Anya kalaki din na ya. O anya, umay ka inton Domingo iti banay? Tapay mo mayak. Anya kamatan. Intex ko pa'y ken kano apay. Nalipatang manan. Apay nga mina na ya. At the birthday? Birthday day dinanang ko. Ang... Natay lang aruden. Celebraran nyo pailaan. Kat sigod mat nga aramiden mi da ito atinawan. O anya, umay ka? Anya ayat ipapanak ng Domingo. Adda pa panam? Kat no idi pa nga imbagakan ka da ito Masapol ka di nga umayak? Wala. Kaya't ka nga min ngayam amo kadagiti kakabagyan kan gagayom ko. Ay, kababain samat. Aduda? Wala. Ado ti kakabagyan mi kunamsa. Ay, mabainak. Sige, umayak to. Nagadua talaga ti kakabagyan nyo, Lorna. Uwan ngagpaiso. Ayun Saan pa'y asimang patdagiti daduma? Kat, sumango tayo nga ruden iti lamisaan. Kahit kung naramanan dagiti sagana yu amakan. O sige, intayon. Nga maguray ka, kaslang amin adda orayam, Lorna. Itay ka pa'y atalyaw iti ayan ti gate. Sus! Urayan ti boyfriend mo anya. Wan. Awan ka di pa'y? Awan pa'y nga rod. Imbaga namat nga umay, ngam awan pa'y. Na-traffic siguro. Pakatrafikan na ngayon dito'y probinsya. Ala, intay manganan, tauray siyak mabisina kon. Di kagdanag, Lorna. O may tumot lang ti boyfriend mo. Naiwakas mo't lang ti birthday day dinanang. Naragsak mo't siguro iti ayan na ita. Wan amanang. Oh, apay anak kalidliday ka. Nabannog ka kadiunay nga si kaso kadagiti nagado a bisita. Bayam ading siya kun ti mangyurnos kadagiti nanganan. Kakit din na ginana. Awan mat ni Fridel manang. Saan nga imay? Mas daawak mo't iti dayja a boyfriend mo. Jack pa'y nakitkita apulos. Ita kumaang nga imay, tapno yam ammom kadagiti kakabagyan tayo. Saan nga rod nga imay? Kuna na nga umay. Nagkarkaripay nga umay. Ay na, pag problema amkit din dayja a tao. Panagkunak, saan aseryoso iti pan nakirelasyon na ken ka? No talaga aseryoso, imay kuma, tainyam am muna ti bagina. Oy, LQ kayo kini Fridel anya. Jack kasarsarita. Amok iso ti umawawag iti cellphone mo. Ngam di mo sungsong batan. Napuno pa'y kit din to'y inbox ko iti mensahe na. Iparik na anasakit tinakam ko kankwana. Apay ngamin at saan nagparparang. Oy, friend, amangan mat no ada ilamlamang na. Adda nga ta ilamlamang na. Mapankantuman iti balayda. Taamuam ti pudno a kinatao na. Aywan anya. Ay na friend, nariga ti mailawan. Dito itan nga agura iti pagluganan ta, tagawid tan, Lorna. Wan, dito'y tan nga aguray. Talumabas matlaang dito'y dagiti jeep. Ay, saan kumapay nga agtudtudo? Lorna! Lorna! Sino na ita Ni Fridel. Ha? Iso na ita ni Fridel? Oy, umasidog dito'y ayanta. Kaya't nakansa akasarita. Diyak kaya't akasarita. Sorry, babe. Pakawanan na kuman. Saan ka nagumura kanyak?
Sorry. Umuna akon, Lorna. Naskan ngagsarita kayo kini Fridel. Sige, friend. Inton bigat tumanan, ha? Bye-bye. Sige. Kagura nakpaila ka di aging gaita. Inururay ka. Nagkari ka nga umay ijay balay. Ngam nalpasan ti selebrasyon. Ngam awan ka. Ada ngamin emergency anak-anak. Emergency. Kilaat-latan nga di emergency. Sorry Pakawanan na ka din. Tapno mapakawan nak. Agparin tumangak. Ay, natararamidam. Agparin tumangak dito sang wanam. Tapno pakawanan nak. Tumakder kan. Nagaduti tao dito'y paradaan. Kababain. Sa anak at tumakder. Aging gaadinak mapakawan. O sige. Napakawan kan. Tumakder ka ditan. Agyaman nak babe. Intang harudan ag merienda. Namiss kan kat. Manungal daw, adi mo sungsungbatan ti awag kan text ko kan ka. O anya, okay kayo manan iti boyfriend mo? Wen Ay! Isumit lagay man nakaragragsak ka manan ita. Ay na friend, pasensya kan Jakmatan na yamam mo kan ka idi nagkikita tayo. Okay laeng, maawatak. Nagsakit ngamin tinakam ko iti inaramid na. Nga mayat itan. Inimbitaran na ije balay na. Okay, mapan ka Talaga ang mapana. Obserbaram dagiti gunggunay na. Kastamot ti panakilangan na kadagiti kabalay na. Di tam anaan-anay amaam-am mo ti boyfriend mo. Pasensya amon ato'y balay mi, Laura. Dakal matgayam da ito balayo. Asino nga'y tikadwam nga agnanaad ito Ninanang ko. Ayan na nga'y. Napan nakipalingke, itilupon na kanan tayo. Kasta ka di. Iso nga pagururayan ta. Anya ti kahit mga aramidan. Agbuyat ay ti TV, wano ag computer games. Siguro, day tala ti aramidam anya. Ti agkom computer. Anya ngay nga road. Pasaray mga bakakmat, ket adda kwartak. Day tala ang tar aramidam. Ti anya? Ti agkom computer games. Anya pahingay. Ay, nagrigat ang ti makitsenda ita. Nagado ti tao. Ninanang mo day ta si Mangpay. Ay na, nagado ti awit na. Ala, tulungan mo. Ay, bay amon, kabaalan na. Ay na nagdagsan. Inak tulungan. Naimbag amalam yun, nana. Sino ka? Balasang ka? Siyak ni Lorna. Si kadya ibagbagan ni Fridel, a girlfriend na. Tulungan kayon ang mga wit kadagiti pinalingkiyo, nana. Sige man, balasang ko. Dahil na, nagsakit paikit din ti si ikat ko ang nagbagbagat. Inayaban niyo kuman ni Fridel at tinulungan na kayo. Kaya't naayamat. Dinto pa rumrumar dito balay day tatao. TV, wano computer lang ti as-asikaswan na. Ay na, nalaing kagayam nga agluto Lorna. Nakasursurong ang kinimanang ko, nana. Ay, dagiti naganak yung ay. Si Bibiyag da kadipay. Ni tatang ko, si Bibiyag Pay. Makigigyan kinimanong ko. Ni nanang ko, nabayagan anatay. Ay, kastagaya. Na, babe. Anya ti araramidam dito'y kusina. Kitay kapayng ururayan ijay salas. Tultulungak ni nanang mo. Nagado nga mintilutwan na. Bay-bay amon, kabalan na dayta. Sige, anak ko. Ingkan, tasya kung ti makaam mo dito'y kusina. Ay, sige, nana. Saan mo akaapgadan ti timplam, Amok, anak ko. Fridel, apay kasta ti panagsasaom kininanang mo. Tulang ngamin dayta bakit? Nasayang at mo ti panagtungtong mi. Uray jak pigsaan ti panagsaom. Mangagnak matlat na. Mapantagid din ijay salas. Intag computer.
Nabanugan ti matak nga computer. Mabisin kan? Medyo. Nanang! Nagtulangan tayo di abakatan. Oy, Nanang! Ikan na kami na iti meriendami kan ni Lorna. Ay, wad gayam anya. Ay, nalipatak matan. Darasam Nagbuntog kan nga gunggunay abakat. Ay, mabit lang, anak ko. Mabit lang. Ay, jak amon na niya ti aramidak, no kasta abog-kabog-kawan na. Mangan kan babe. Well, mga anak man. Ay, una yan. Ay, anyan day di abakat. Pay. Agungat ka man. Awan ramraman da ito tinimplan a Diyos. Aguray man. Frida, agtugaw ka. Ay. Saan arumbang ang makaungat ka kasta? Kasano adyak makaungat? Awan ramraman da ito Diyos. Siya kung timapan mang nayon iti asukar na. Di ka lang maasyan kininanang mo. Nagado ter aramidan na. Ay, pasensya ka na, anak ko. Pangaldawan ka tsak pa'y nakaluto iti pangaldawan tayo. Unak ngamin at tulungan kayo, nana. Ay, saanan, syaklatan. Agungat tumanan ni Fridel. Kanayon na kayo kadi nga umuungtan. Ay, di mula mo ti ugalid ay jay nga anak ko. Imalan sa itiday di tatang na anaungat. Kasta kadi. Iso amapan kan ija ayan na. Bye-bye anak dito yan. Mabiitan. Maluton da ito'y. Mangan ka iti ato, babe. Diyak kaya't mabisinan ka. Apay adwa tala ang timangan. Ayabam ni nanang mo at akalangan taamangan. Bayamon, maudi. Aglablaba. Anya, isupay ti aglaba. Pinaglabak tasaan ang naglaba iti Sabado. Kitni, awanan usarag. Kaasimat ni nanang mo. Kalpasan ang nagluto. Paglaba manan. Bayam, narwaman. Inakayaban, diyak kayat timangan no saan ta kasangon ni nanang mo. Mabisin day giant. Nana, umay kayong tamangan tayo. Ay, aglabaak pa. Balasang ko. Umuna kayon kan ni Fridel. Dinakpakadanagan. Isumat lagayam anagkutong kayo. Tanagadutar aramidan nyo. Rumbang po mga itiday tanga edad yung. Aginana kayon. Bayan nyo adagiti anak yu timang trabaho kadagita. Ay, kabaulak pa'y mat. Balasang ko. Umay kayo, nana. Kani agawid akton. Ay, agawid kan aya. Wen, kalpasan ti panangan tayo. Agawid ako, nana. Kat amangan no saan dakto na makita. Saan kan nga agsubli dito'y balay, may? Balasang ko. Ay, apay ngay. Kat kaayan-ayat mo mat ni Fridel. Oh, adamot take out mo ang naggapu ije balay da Fridel. Wen manang, impayawid ni nanang na. Nasingpat damot laang? Nasingpat ni nanang na. Awan makunakan kwa na. Ngam ni Fridel. Oh, apay ni Fridel? Saan namat ares respeto ni nanang na. Bugbog kawan na kan pagsasawan na pa'y. Anya? Ay, unay matan ti kasta nga anak. Kasla na pukaw ti panagayat ko ken kwa na. Gapo iti trato na iti inana. Ken awan pa'y masnop at trabaho na. Nuda kami tagkatuluyan. Kasanuntun ti agbalin a pamilyami. Ipat patagmi nga kakabsat dagiti naganak mi. Uray no pimusay ni nanang mi, malaglagip milatta. Pampanunutek, ano maaramid ni Fridel, abaliwalaan ti inana anang padakkel, kan nagsakripisyo ken kuana, kasanunto, no da kami ti agkatuluyan. Balakadan na kuma, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Lorna. Lorna pagayam ko, padasam akasarita ti boyfriend mo,
May papan, iti saan na nasayat at trato na iti inana. Bareng makaamiris kitagbalbaliw. No naaramid mo dayta ket saan latang agbalbaliw, panagkunak. Saan mo nasayangan ti oras ken panawin mo, iti lalaki asaan na nga amo nga ipateg ken erespeto ti inana. Awan tayo dito'y lubong, no awan dagiti naganak tayo. Urayan niya pa tinagbasulan, wano nagkurangan tinaganak mo, ipaayam latta ida, iti respeto ken pamateg. No kasta ti aramidem, ti Diyos, timang supapak ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lorna, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.